Ikaze ku makuru avugwa muri Congo kuri uyu mugoroba. Indege z'intambara za FARDC zikomeje kuminja ibisasu ku bagwanyi ba M23 i Masisi, aho bari bafite ibirindiro hagiye hatandukanye hose. FARDC ikaba yahagabye ibitero by'indege. Kuri uyu wa gatanu, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gifatanyije n'ingabo za SADC bakomeje kugaba ibitero ku birindiro bya M23 mu gace ka Masisi. Amakuru atugeraho ava ku banyamakuru begereye guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo baravuga ko igitero cy'indege kibasiye ibirindiro by'inyeshyamba za M23 mu ifamu bita Espoir muri teritwari ya Masisi, hafi y'uruganda rwa Formage ruri ku muhanda Sake Gicanga. Muri iyi famu bivugwa ko ariho hari habitswe intwaro za karundura z'umutwe wa M23, ariyo mpamvu hibasiwe cyane hakagabwa igitero simusiga. Ububiko bw'intwaro za M23 bwarashweho ibisasu n'indege za Repubulika ya Demokarasi ya Congo burasenywa burundu. Ihuriro Alliance Fleuve Congo ryemeje ko guverinoma ya Kinshasa yongeye gukoresha drone zirasa ku bushake ku ngo z'abaturage, ndetse zishira ahagaragara ifoto y'inyubako yasenwe. Iri huriro ryongeyeho ko ubutumwa bwa leta ya Congo bwakiriwe kandi buzasubizwa kinyamwuga. M23 ikaba yafashe umwanzuro wo kwihimura ku ngabo za Congo, aho iteganya ibitero bikomeye cyane mu duce dutandukanye tw'aho ingabo za Congo zibarizwa. Ibi bitero byo kuri uyu wa gatanu bije bikurikira ibyo kuri uyu wa kane ushize ku itariki ya 18 Mutarama 2024, aho nanone ibirindiro bya M23 biherereye ahitwa Misekera byarashweho amabombe menshi cyane. Bivugwa ko kandi imbunda zarasaga kuri ibi birindiro zishinze muri Sake. Ibi kandi biri kuba nyuma y'urupfu rw'abasirikare ba M23 bakomeye babiri baherutse kwicwa mu bitero n'ubundi ingabo za Congo zagabye kuri M23, hakicigwamo abasirikare babiri ba M23 bakomeye. Ibi nibyo umuvugizi wa M23 yise ko iki ari igitero cy'ubugwari. Ibi Wiringoma, umuvugizi wa M23, yabitangaje ubwo yari mu kiganiro na Bwiza TV. Ati iki ni igikorwa cy'ubugwari kuko aba bantu baticiwe ku rugamba, ahubwo batezwe igico bagiye kuganira n'abaturage.